Үтүө күнүн убастыбаллаах Ньурбабыт дьоно-сэргэтэ. Оттон бу коронавируснай инфекцияны сэрэтэр профилактикалыы мероприятиялар биһи улууспутугар күннэтэ араас хайысханан ыытылла тураллар. Билэргэ курдук улууспутугар бу оперативнай штабын салайар улууспут аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев. Билиҥҥи туругунан кыраныысса тас өттүттэн биһи улууспут олохтоохторо барыта 15 киһи бүгүҥҥү туругунан кэлэн турар. Онтон икки киһи Ньурба куоракка самоизоляцияҕа барда, Дьокуускай куоракка икки киһи самоизоляцияҕа, онтон Дьокуускай куоракка бу бэҕэһээ Турцияттан кэлбит икки улууспут олохтоохторо Дьокуускай куоракка баар обсерваторга киирдилэр. Онтон карантинтан уһуллубут дьоммут ахсаана 9 киһи. Онон күннэтэ бу хайысхаҕа Роспотребнадзор өттүттэн күүстээх хонтуруол, кэтэбил бара турар уонна күннэтэ дьоммут эһэргэбитигэр оперативный штаб иһитиннэриитин бу мессенджердэр нөҥүөлэринэн ыыта турабыт. Оперативный штаб дьаһалынан, улуусут баһылыгын дьаһалынан билэргэ курдук бэҕэһээҥи күнтэн саҕалаан аргыны атыылааһын тохтотулунна. Манна нэһилиэнньэ кэккэ долгуйуута тахсыбыта. Ол курдук эбиэт кэннэ биир баргыны атыылыыр маҕаһыыммытын икки кэнниттэн сабан, билиҥҥи туругунан бу аргыны атыылыыр маҕаһыыннарбыт үлэлээбэккэ тураллар. Онон холобура эһиги сокуона суохтук аргыны атыылыыр точкалары биллэххитинэ, көрдөххүтүнэ, убаастабыллаах дьоммут-сэргэбит бу оперативный штаб телефонугар ИДДС нөҥүө ис дьыала органнарга, Роспотребнадзорга биллэриэххитин сөп. Онон эһигитини болҕомтолоох буоларгытыгар эмиэ ыҥырабыт уонна көрдөһөбүт. Маны кытта сэргэ бэҕэһээ бу куорат ыккардынааҕы такси сырыытын эмиэ тохтоттубут улуус баһылыгын дьаһалынан бэҕэһээ күнтэн саҕалаан суукка устата ис дьыала органнарын сотрудниктарын, ГАИ сотрудниктарын уонна оперативный штаб үлэһиттэрин кыттыылаах дьуһуурство олохтонон турар. Онно суукка устататын бирибиэккэлэр дьуһуурстволар бараннар кэккэ рекомендациялар биирдиилээн дьоммутугар Дьокуускайтан кэлбит дьоммутугар эмиэ памяткалар түҥэтэн, эмиэ болҕомтолорун тардабыт уонна тон киирбит испииһэгинэн биһиги нэһилиэк баһылыктарыгар эмиэ тиэрдэ турабыт. Бу Дьокуускайтан кэлбит дьоммутугар биһиги эмиэ сүбэлиибит, дьиэҕитигэр уоккутугар олорон самоизоляцияҕа эмиэ бараргытыгар. Билэргэ курдук Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан 15 бу коронавируһун инфекциянан ыалдьыбыт дьоммут биллэллэр. Маны кытта сэргэ кэккэ хонтуруоллуур тэрээһиннэр эмиэ бара тураллар. Ол курдук бу оройуон сааһын ситэргэ оҕолор дьыаларыгар уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр комиссия, КДН, ис дьыала органнара пятница, суббота, киэһэ рейдалары уонна бу бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ учуокка турар дьиэ кэргэттэргэ куттал суоһуур диэн туспа учуот баар. Биһи улууспутугар манна 9 дьиэ кэргэн баар. Онон күн билигин бу ыалларбытыгар эмиэ контрол быһыытынан аҕыйах бөлөҕүнэн иккилии буолан КДН чилиэннэрэ уонна артиллерационный киин сотрудниктара бу санитарнай ирдэбили тутуһан кинилэргэ ыалларга сылдьан бэрэбиэркэлэр салгыы барыахтара уонна биһиги маннык эмиэ сорудаҕы рекомендацияны нэһилиэктэргэ баар общественнай советтарга эмиэ биэрэн турабыт. Онон эмиэ бу санитарнай нормалары тутуһаннар ыалларынан сылдьаннар биирдиилээн ыалларынан сылдьаннар бирбиэккэ көрүү-истии барыаҕа. Оту истибит курдук кэккэ улуустарга биирдиилээн соччотоһуох буруйу оҥоруу киһи дьиксинэр буруйу оҥоруута бара турар. Онон бу сэрэтэр биһи үлэлэри ыллахпытына, ылыннахпытына эмиэ сатанар. Онон баһаалыста эмиэ сөпкө өйдүүргүтүгэр. Тон билги курдук оперативный штаб телефона күннэтэ суукканан үлэлии турар. Манна дьоммут сэргэбит барда уонтан таххалыы сүүрбэччэлии звонок, телефонный звонок күннэтэ киирэ турар араас боппуруостарга. Онон бу специалистар эһиги мунаара боппуруостаргытыгар быһаччы быһаарыыга күннэтэ үлэлии олоробут. Онон холобура араас боппуруостарга долгуйар буоллаххытына 2 5 16 телефоҥҥа телефоннаан ыйыталаһан чопчу сөптөөх эппиэти ыларгытыгар биһиги эмиэ ыҥырыы быһыытынан этэбит. Маны кытта сэргэ туспа итинник нууччалыы эттэххэ горячай линиялар киин балыыһаҕа туһунан, үөрэҕирии управлениетыгар туһунан, психологическай көмө киинигэр эмиэ туһунан, эмиэ суукканан телефоннар үлэлии тураллар. Кинилэргэ эмиэ быһаччы тахсыаххытын сөп. Та волонтердарбытыгар тэнэ харар буолла хабарта улуус үрдүнэн күннэтэ эбиллэн билиҥҥи туругунан 98 волонтер аҕам саастаах дьоммутугар, биирдилээн дьоммутугар бородуукта илдьэн биэрээһиҥҥэ онтон бу олох суһаллык наадыйар табаардарыгар илдьэн биэрээһиҥҥэ эмкэ-томко наадыйар дьоммутугар эмиэ волонтердар күннэтэ үлэлии тураллар, сүүрбэттэн таххалыы заявкалар күннэтэ киирэллэр, бу эмиэ күн устата толоруллаллар. Отон бу нэдиэлэ устата биһиги Российскай Федерация Президена уурааҕынан үлэлэммэт күннэр биллэриллэн тураллар. Онон продуктовай маҕаһыыннартан атын маҕаһыыннар, олор бу дьаһалга киирбэтэх буоллахтарына бу маҕаһыыннар билигин үлэлээбэккэ тураллар. Онон кэккэ уустук балаһыанньаттан предпринимателлэргэ эмиэ баар буолла диэн биһиги оройуон салалтата кэккэ эмиэ мералары ылан эрэбит. Ол курдук бу атыы-эргиэн өттүтүгэр налог на вмененный доход диэн торговай площадкаларга анаан кварталга бэриллэр предпринимателлэртэн налог кииритин биһиги тохтотобут. Онон бу биир кварталга итинник дьаһалы ыллыбыт. Маны кытта сэргэ ыраах нэһилиэктэрбит предпринимателлэригэр Хатыы, Малдьаҕар, Өҥөлдьө нэһилиэктэрбитигэр түөрт нэһилиэккэ үлэлиир предпринимателлэрбитигэр олох кыра бырыһыаннаах кредит биэрэргэ так отон быһаарыныы ылында оройуон салалтата ону манна салгыы үлэ барыаҕа. Ото билэргэ курдук бу эбии барыта кэнники күннэргэ 2000 эбии маска улуус атыылаһан дьоҥҥо эргиҥэҕэ билигин түҥэтии тиэрдии бара турар. Уонна бастакы очередь, конечно, биһиги хааччыйабыт медицинскэй үлэһиттэрбитигэр, ЖКХ үлэһиттэригэр, быһаччы дьону эргэни кытта үлэлиир дьоммут эргэбитигэр бастатан очередтан очередь биһиги тарҕаттыбыт, онтон билигин кыһалҕалаах дьоммутугар, нэһилиэнньэбитигэр эмиэ волонтердар манна үлэни тэрийэ сылдьаллар. Эбии улууспут салалтатын быһаарытынан 650 тыһыынча солкуобайга медицинскэй үлэһиттэрбитигэр, обсерваторга үлэлиир дьоммут эһэргэбитигэр эмиэ көмүскэнэр маскалары биирдэ кэтиллэр комплект таҥастары эмиэ сакаастаан бу үлэ итиннэ эмиэ салгыы бара турар. Салгытын этэн аһарар буоллахха, Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө улууспут баһылыгын дьаһалынан биир бириэмэлээх көмөлөрү биһиги сэрии кыттыылааҕар Адьянов Григорий Прокопьевичка биоһун тыһыынчалаах тыыл бэтэрээннэригэр үс тыһыынча холкуобай уонна сэрии сылларын оҕолоругар биир тыһыынча холкуобай көмө улууспут баһылыгын дьаһала таҕыста. Онон биирдиилээн дьоммут эһэргэбитигэр, бу этин аһарбыт дьоммут эһэргэбитигэр счеттарыгар почтанан, почтанан тиксэрии бу нэдиэлэҕэ кэлэр нэдиэлэҕэ ыытыллыаҕа. Маны кытта эһэргэ билэргэ курдук улууспут баһылыгын дьаһалынан оройуоҥҥа Ньурба дьиэ кэргэнэ диэн материнский капитал олохтонор диэн иһитиннэрии улуус баһылыга этэн турар. Онон билигин прокуратураны кытта бу кэккэ ыйдарга үлэлээммит кинилэр сөбүлэҥнэрин ыллыбыт. Онон бу балаһыанньа киирэн сибээстээн толору дьиэ кэргэн онон соҕотоҕун иитэ олорор төрөппүттэргэ төрдүс онто телебоҕолоох дьиэ кэргэттэрбитигэр материнский капитал 100 тыһыынча холкуобайы биэрэргэ бу балаһыанньа прокуратура билигин ылан, билигин улуус мунньаҕын дьокутааттара сессиятыгар киирэн, бу ыйтан саҕалаан биһиги улуус мунньаҕын быһаарда таҕыста даҕаны дьоммут түһэргэбитигэр бу үлэни салгыы ыытыахпыт. Улууспут баһылыгын дьаһалынан бу нэдиэлэ устата биир дежурнай оҕо саада үлэлии турар Ньурба куоракка Лесная сказка. Биһиги кэккэ дьоммутуттан бастакы уочарат медицинскэй үлэһиттэрбититтэн заявка хомуйбуппут. Билиҥҥи туругунан биэс оҕо бу детсадка сылдьар. Маны кытта сэргэ билэргэ курдук бу коронавирусный инфекцияны сэрэтэр сыаллаах-соруктаах куорат иһигэр уонна Антоновкаҕа общественный транспорт сырыытын биһиги хааччахтаатыбыт. Күҥҥэ үстэ сылдьыа. Онон бу медицинскэй үлэһиттэрбит эмиэ этии киллэрбиттэрэ. Онон кинилэр этиилэрин учуоттаан сарсыарда сарсыардааҥы рейс сэттэ аҥаартан уоҥҥа дылы, күнүс 12 аҥаартан биир аҥаарга дылы, онтон киэһэ алтаттан сэттэ аҥаарга дылы бу куорат иһинээҕи уонна пригородка Антоновка дылы автобус сырыыта бэҕэһээҥҥиттэн маннык үлэлии турар. Онон бастабыллаах төрөппүттэр. Күндү дьоммут-сэргэбит, отон холобура ити бу нэдиэлэ устата үлэлээбэт күннэр биллэриллэн тураллар. Ол гынан баран хомойуох иһин дьоммут-сэргэбит бэйэбит доруобуйабыт туһугар, оҕолорбут доруобуйаларын туһугар улаханнык болҕомтоҕо уурбат түгэннэрбит бааллар. Дьон-сэргэ билигин даҕаны уулуссаҕа сылдьыыта, маһыҥҥа сылдьыыта билигин даҕаны элбэх. Билэргит курдук улууспутугар масочный режим эмиэ киирэн турар. Дьоммут-сэргэбит улаханнык кыһамматтар, маскаларын маската суох сылдьыы билигин даҕаны олус элбэх. Уонна хомойуох иһин оҕолорбут бу куорат уулуссаларыгар сырыылара эмиэ көстөр. Ыччаттарбыт, студеннарбыт өттүлэриттэн онно бастабыллаах улууспут олохтоохторо, төрөппүттэр, ыал ийэлэрэ, аҕалара, дьоммут-сэргэбит баһаалыста табатык өйдөөн, өссө төгүл биһиги доруобуйа туһугар бэйэбит кыһаллан, санаабытын ууран, общественнай миэстэлэргэ, уулуссаларга, маҕаһыыннарга сылдьыыбытын олох кыччатарбытыгар ыҥырабыт. Сылдьар да буоллаххытына, баһаалыста бу масочный режимы тутуһаргытыгар ыҥырыа этибит. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларыҥ.